Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Fa inna allaha zakara biral walidain ba'da tauhid fil ayah fi surat al-Isra. Faqala ta'ala wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. فذكر بر الوالدين بعد ذكره التوحيد، وهذه الآية تدل على أهمية بر الوالدين. وما هي فضائل بر الوالدين؟ فالأول أمر الرسول صلى الله عليه وسلم ببر الوالدين، خاصة الأم 3 مرات. فقال أحد الصحابي لرسول صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله من أبر؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمك. فقال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. ثم قال: ثم من؟ فقال: أباك ثم الأقرب فالأقرب. والثاني إن بر الوالدين أفضل من الصلاة النافلة. فهناك رجل يقال جريج، ففي يوم من الأيام صلى النافلة، ثم نادته أمه فقال: اللهم صلاتي وأمي، فاختار صلاته. وكذلك جرى 3 مرات نادته أمه ثم اختار صلاته. بعد 3 مرات دعت أمه: اللهم هذا جريج وهو ابني، إني كلمته ثم أبى وأبى أن يكلمني، فلا تمته إلا تريه المسلمات. ثم استجاب الله دعاءها. والثالث إن بر الوالدين أفضل من الجهاد. سأل ابن مسعود رضي الله عنه الرسول صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله أي الأعمال أحب إلى الله؟ فقال: الصلاة على وقتها. ثم ذكر بعد ذلك بر الوالدين ثم الجهاد، فذكر بر الوالدين قبل الجهاد في سبيل الله. ثم الرابع رضا الله متوقف على رضا الوالدين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا ربي في رضا الوالد، وسخط الرب في سخط ربي في سخط الوالد. والسؤال: كيف نبار بهما؟ فالأول أن يكون الولد حريصا على جلب المصلحة ودفع المفسدة أو الشر عنهما في
حياتهما أو في موتهما. والثاني وهكذا الاستغفار لهما، يعني سؤال الله أن يغفر لهما سيئاتهما. والثالث الدعاء لهما، فيدعو الله لهما بالمغفرة والرحمة والهداية والصلاح، وكذلك تيسير الأمور وحسن الخاتمة ورضا الله عليهما. والرابع الصدقة عنهما، فقد يكون بوقف خير باسمهما أو بناء المساجد باسمهما وما إلى ذلك. وكذلك طاعتهما في غير معصية، وزيارتهما أو اتصال بهما إذا كنت بعيدا منهما، أو بحسن الاستماع إذا تكلما، وباستجابة ندائهما إذا نداكم وغير ذلك. فعسى الله أن يوفقنا في بر والدينا في حياتهما أو في موتهما. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Dalam sebuah ayat Allah menggandengkan perintah untuk berbakti kepada orang tua dengan perintah untuk bertauhid. Allah berfirman, dan Allah telah menetapkan agar kalian tidak menyembah kecuali hanya kepada Allah, dan berbaktilah kalian kepada orang tua. Surah Al-Isra. Allah menggandengkan berbakti kepada orang tua setelah menyebutkan tauhid, setelah menyebutkan perintah untuk bertauhid, menunjukkan pentingnya berbakti kepada orang tua. Lalu apa keutamaan berbakti kepada orang tua? Yang pertama adalah Rasulullah SAW memerintahkan kita untuk berbakti pada orang tua, khususnya ibu, hingga 3 kali Rasulullah menyebutkan. Dalam sebuah hadis, seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, siapakah yang paling berhak untuk aku berbuat baik kepadanya?" Rasulullah SAW menyebutkan ibumu 3 kali. Ibumu. Kemudian yang keempat baru Rasulullah SAW menyebutkan bapakmu. Kemudian keluarga yang terdekat. Kemudian yang kedua, berbakti kepada orang tua lebih utama daripada sholat sunnah. Ada seorang lelaki yang bernama Juraij. Pada suatu hari dia melaksanakan sholat sunnah. Kemudian ibunya memanggilnya ketika dia sedang sholat. Juraij, bicaralah kepadaku. Kemudian Juraij berkata dalam hatinya,
ya Allah, apakah aku harus memilih sholatku atau ibuku? Kemudian dia memilih sholatnya. Terus kemudian ibunya memanggilnya sampai 3 kali. Kemudian tetap saja Juraij memilih sholatnya. Hingga akhirnya ibunya berdoa, ya Allah, ini adalah Juraij, dia adalah anakku. Aku mengajaknya bicara, memanggilnya, sedangkan dia tidak mau untuk berbicara denganku. Maka janganlah engkau mematikannya hingga engkau tampakkan dia di depan para pelacur. Dan Allah pun mengabulkan doanya, mengabulkan doa ibunya tadi. Kemudian yang ketiga, berbakti kepada orang tua lebih utama daripada jihad fisabilillah. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, amalan apa yang paling Allah cintai? Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang pertama adalah salat tepat pada waktunya. Kemudian yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan berbakti kepada orang tua. Baru kemudian Rasulullah menyebutkan jihad fisabilillah. Kita lihat Rasulullah di sini menyebutkan berbakti kepada orang tua duluan, baru jihad fisabilillah. Kemudian yang keempat, ridho Allah bergantung kepada ridho orang tua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ridho Allah bergantung dengan ridho orang tua, dan kemurkaan Allah bergantung dengan kemurkaan orang tua. Lalu pertanyaannya, bagaimana kita berbuat baik kepada kedua orang tua? Itu dengan cara yang pertama, seorang anak hendaknya bersemangat untuk mengambil maslahat, mencari maslahat untuk orang tuanya, dan menghindarkan, menolak keburukan atau mudarat untuk orang tuanya. Kemudian yang kedua, seorang anak hendaknya memintakan ampun untuk kedua orang tuanya, memintakan ampun dari kesalahan-kesalahan, dosa-dosa orang tuanya, baik orang tuanya masih hidup ataupun sudah meninggal. Kemudian yang ketiga, mendoakan orang tua, yang mendoakan akan diberi rahmat, diberi ampunan, hidayah, kebaikan-kebaikan, kemudahan dalam semua urusan, mendoakan husnul khotimah dan lain-lainnya, semua kebaikan-kebaikan untuk orang tuanya. Kemudian sedangkan juga kita mewakafkan atas nama orang tua, bersedekah atas nama orang tua, atau membangun masjid atas nama orang tua. Begitu juga dengan mentaati mereka berdua selama bukan dalam perkara maksiat. Kemudian mengunjungi mereka, menghubungi mereka, menelpon mereka jika kita jauh dari orang tua, ataupun menyimak dengan seksama ketika mereka berbicara. Kemudian kita bisa juga dengan mendatangi mereka ketika mereka memanggil kita, dan yang lainnya. Maka saya berdoa semoga Allah selalu memberikan kita taufik agar kita bisa selalu berbakti kepada orang tua. Sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi wasallam.